Mba, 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 Chief. Ịma na oke ite na-asọ mmiri, and udu mmiri ka anọ. Mmiri metụ ha na ya pam. Chief, ị nwekwa problem n'ime ndụ gị. Ehe na ahụ. Mmiri metụ ha n'oke ite, kịtịkpa gbawa n'ime ndụ gị. Not only you, ọ ga-emekwazi mụ nwa mere gị ya affect. Ehe na ahụ, oke ite ekwesịrị ka mmiri metụ ya. Gbam! Isi ha ana m na m buru ya bịaba. Eburu m ya bịaba, and m ga-agbakwa ime obodo maka ndị police. No problem, my brother, ị ga-afụ m. Ehe na, you have to be very careful. Maka mmiri anwa, Chief, maka mmiri. No problem, sir, ị ga-afụ m. Thank you, sir, no problem. Ka m gbakpuo shrine m ozugbo. Olejie, olejie. Ayo, today for market, you know the oil. My no problem. Kai, Aboki! Kai. My friend, my friend! How far? I no get time, I no get time. You no get time. No be she, no be she. Dala, no dey put am. Who be she? No dey put am, don't tell me. See, I dey go that Amwalofo Junction. That Amwalofo Junction, wait. Not Amwalofo. I say Amwalofo, I said Amwalofo. When I wetin she talk, Amwalofo. Who be she? No be. Who be she? No be man. Yeah. If you reach that Amwalofo Junction, you take by your right. Take you by my right. Hey, by your right. You go see one blue house. Blue. Na there why they go. Na there, see they go. No be she. No be she. Guy man. No be she. Nothing is name she aburo one. No be. Na there see, sorry. Na there e dey go. Na there they go. So how much? Na only 1,000. I go give you 800. Na 800, you know good. Collect 800. Who be she? Who be she? Ah, ah, man, no be you she dey talk. I say. No dey call me she. Wetin be your problem? No be 800. You go collect 800. 800. No problem. Na because na you. No wahala. See, no follow main road. I wan make you follow Appian way because of police. Oga, no dey like this thing wey she dey beat am. No dey call me she. No dey call me she. Kai, wannan mutumin wallahi. Dey go, dey go, abeg. Hurry up now. Oga, stay well, mana. Oga, no shout for me o. No shout for me. No vex. Hey! Yawwa. Oga, amma she don tey o. How far? How about your suya? Kai, amma Oga. Easy o. Oga, how about your family, my brother? My family, she dey okay. I hope everybody dey fine. Everybody dey fine. Hey, wayo, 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 wayo. Oh, Jesus, man. Jesus. Hey! Hey! Onye gwara m! Ọgwụ m! Oke ite m enyechabeghị ego ya! Oke ite m eribeghị advance ya! Hey! Agbata igbu m! Agbata igbu m! Oke ite m eribeghị ego ya! Oke ite nke gwọrọ mmadụ afọ! Oke ite m enyechabeghị advance! Jizọs m! Agbata egwu m! Oke ite nke gwọrọ chief afọ! Oke ite m eribeghị ego ya! Agbata ihe atụpụ ndụ maka Chineke kere mụ na gị! Nwa ahụ ahụ atụpụ ndụ! Ma a na-eri ha dogbu n'ezinụlọ m na nwụ. Ana m ekwu. Ya na sịrị godu bụ mkpa. Na sịrị godu bụ mkpa. Oke ite m eribeghị ego ya. Oke ite m eribeghị ego ya. Oke ite chifu si ngwa ọlụ ya. Oke ite na-asọ mmiri. Hey, Oga, let me tell you something. No be because I love you. You go dey do like this. Kai, my father. Your father? Thunder fire me. Amen. Kai, caterpillar down, caterpillar wey she dey do for red, dey say I must cut my head. Exactly, my brother. Banza. What the reason is exactly. But ihe ha don do what? I know. Ihe ha don do what? I know, I understand. Oke ite ngwọrọ chief asị na mmiri anaghị emetụ ya. Na ọ na-asa mmiri. Abọchị buru m nyekwa m. No be you. We dey go for you. Dey ask me how my family. Oh, oh, Oga! Oke ite ngwọrọ chief. Oke ite ngwọrọ mmadụ. Oke ite na-eribeghị ego ya. Ụwa gị ọkọ. Ụwa gị ọkụ ihe agba ọkada. Ụwa gị ọkụ ihe ike ịgba ọkada. Oke ite na-eribeghị ego ya. Igwe ego na-eji agwọ. Igwe ego na-akwụ ọkụ na-agwọ oke ite. You don't know what the meaning of oke ite. I don't know. Ị ga-anwa ya tata. I don't know. Mmecha gị ikwu ihe, you go know. Mmecha gị ikwu ihe. ite mere ihe. Oke ite mere ihe. Oke ite mere ihe. Hey! Onye nze dị ka m. Onye nze dị ka m. Onye nze dị ka m ka ịkwa n'ala. Onye nze dị ka m ka ịkwa n'ala. Ụmụnna Jizọs ọkwa. Egbe eluigwe gbagbuo ego. Ebu m machine eje Nnewi. Mgbaghara gị taa wepụ e n'aba m. Thank you. Oke ite m eribeghị ebe. Oke ite ngwọrọ mmadụ ka ị na-echere anya nwa n'ala. Hey! Adọ m onye ya n'idighị ịhapụ ndụ. Onye ya n'idighị ịhapụ ndụ. Hey!